Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Kang kuryente. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang saking dagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa syudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning!
Magandang umaga po, Sir Tol George. Kay Sir Jun De La Rosa, good morning. Kay Ma'am Kasim Luz. Sir Jerbs Bolaños Burillo, good morning. Kay Boss Dato Romeo. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday, petsa 28 po kita kang bulan na Hulyo, taon 2026. Sabayan po rin sa indong lingkod, sarong oras kita 7 to 8. Mag-or-erestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po ni Dodigdin mga Riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo niya, July 28. Maligayang happy birthday! Yan, happy na! Birthday pa! Siyempre po, duman man sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya, day nanggad nindo tabi paglingawan ng sakuyang tugon. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sopo. Siguradong libak asin pasma ang aboton nindo kaya. Kaya pagday po tabi Sir Ronquillo Edward imbitado, day po kamo magduman sa mga okasyon na yan. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kay bang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman man po sa may mga kamunduan ng samuya man pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya man sana po ang nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunya. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging puso sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Kung sisay na tawo, Amen. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Riparo. Live na live! Ngunyan pong Martes. Hindi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Duon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ang ini.
Mga tugang, mga kabayanan, gusto mi sana po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kainis. Sa umaga, Serbisyo asin reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo Oras na asin para reparo. magugma. Ala, sige! Manay Gina, good morning. Bangon sa bagong Martes na po kita ngunyan. boses na malinaw. Petsa 28 na ano. Ang sa indong kay Karangal daw na sana tapos na tabi mga tugang ang bulan kang Hulyo. Irming maaasahan. Goodbye na. Isyong Agosto na, sunod kan Bermans na. para sa gabos. Kumusta po? Bicolano. Kumusta si Say sa mga naghiling, nagdangog Sa kang ikalimang State of the Nation address pag-asa. ni President Bongbong Marcos Jr. Serbihan man mo Kumusta tabi? Ano ang masasabi nindo? kan banwaan. Kamu man daw ang apoton ko. Ang mga isyu tatalakayon nin. Ano nga maray na bareta dumaan? An sa indong boses. Gari nga puros man sa nangaya ito naman pangako. Ogo. Sa serbisyo publiko. Ang sabi naman tabi Manay Gina, Integridad. Daermat. saro duman sa mga pinaralakpakan Mr. Hulbutan. asin standing ovation sa mga yaon duman sa batasang pambansa. Unay boses kan katotoo. Itong paghali da tabi kang systems loss Sa puso. asin bat Nwaa. sa singil po sa kuryente. Moxea. Ang servidor kan Bicol. Gari oralawig pa yung proseso. Mr. Hulbutana. Sa Pag-amyendar po kang ipiralo. pagnindo may darang pag-asa. Servidor na tunay. Igwaman da tabi girare kaya 20 pesos na bagas. Nakabakal ka na tabi lamang Manay Gina. Sokan banwaan. So 20 pesos dyan sa Malinaw. Ang mga isyu Paano man niya ako makabakal na magkipambakal? ang sa indong boses. Ang apot, qualified ka ba? Dagang logon. Yogod mo yan. Sa serbisyo publiko.
Nakabakal na lamang ka mo kaya 20 pesos na baga. At dae mata Ako daay pa. si Mr. Hook. Ang paguna sa muya, mga taga-radyo ngayon, mga mayaman yan. Nindo daraan pag-asa. Taga-radyo na yan, mayaman yan. Kaya di kami perming ayuda. Man mo siya. Maray kayo ni magkapital. O, si Say man sa mga senador ang day nag-attender naman sa SONA. Si Say na mga senador ito. Lakayon ni gusto. Sa bagay, bako man obligado na mag-attender sindakan SONA. Ako man obligado na talagang mag-attender ta. Pag day ka ngayon nag-attender, absent ka. May integridad. May bawas ang sweldo mo. Bako man compulsory yan na mag-attender ka mo naman. Yo. Sabi ni idol ni Manay Gina, ni Manay Gina si Bad Boy. Sa puso ka. Kaya nga ako matender ta. Abo ko ngayang masupganan sa kuyang amigo, si Bongbong Sa Junior. aga. Pag nagparalakpakan ngayon sa mga tao, pag dayman niya ako nagpalakpak, makasupog baga ngayon. Katotoohan. Pag nagtirindog nga sa mga pagiriba ko, di ako nagtindog, gari ngayon mababastos ko. Kaya di ako nagdumas. Yan sabi baga ni Binoy. Talakayon nindo. Kaya abo ko ngayon mabastos manan sa kuyang amigo, kaya dahil nasan ako nagdumas. Baka ngayon pagparalakpak ang iba, dahil man ako magpalakpak. Sa serbi. Pambabastos baga ngayon yan. Siya ang mamingin. Parehas ang kanso, dahil man imbitado, bigla na sa nang luminog sa harong mo. Bastos! Daing mudo, Kay panindo daraan. daing ugali. Didor na tunay boses ka. O, kaya tama si Bad Boy, si Robin Padilla, maski Bad Boy ini. Puso ka na. Abo ko ngayang ma-open man niya sa kuso amigo ko. Pag nagparalakpak ngayon sa iba, dahil nga kundi nagpalakpak, makasupog bagay ngayon. Kaya di ako nag-attender. Anal daw. Saro duman mga tugang na din nag-attender, si Binoy. Duman po tabi sa suna kasod, madi. Ala. Sa Yo! pag-aga. Ano pa? Panindo may dara. Oy, mga barangay officials, Ay boses. sa ginindong haralat kasudma, Manmok siya. paguna nindo, i-anunsar kang presidente na ipopospon sa barangay NSK election sa Nobyembre. An mga isyu. Tatalaka. Luhaan sa mga kapitan dahil man ki-inanunsyo na ipopospon Jose. ang barangay NSK election sa Nobyembre, kaya tuloy ang eleksyon. Isyu. Publiko. Siya ang mamingin. Kaabang-abangi pati ngayon ni Kap, tapos ni Kagawad. Ang gusto i-postpone nganing ma-extend na naman sinda. Sa pagkaan. Paano naman nga si Baby Love ko? May darang pag-asa. At ngayon dahil man ako ki-performance, dahil man ako kiginibo sa barangay. Nagparatukaw sa nangaya ko. Kaya pighalat kan mga barangay officials na may i-anunsyar sa tuyang presidente na baka lamang i-postpone naman ang eleksyon. Indong boses. Nobyembre 2 baga ngaya. Dadang hugot. Nobyembre 2 ngaya. Aldaw ngayon kan pista ngayon kan makalaag. Siya ang mamingin. Dahil kinanunsyar. Ibig sabihin mga tugang, mga barangay officials, tuloy po ang eleksyon nindo. Kay Maginguwa na ka mo. pag-asa. Servidor na Sa mga dahil magkinaginaribuhan dyan. Dahil natabi ka mo magpipirit pang magpare-elect ha, ta makasupog. Masupog na kamo kan buhay nindo. Masupog naman kamo dahil magkamo kiginibuhan, mapare-elect pa kamo. Kamo na mismo ang masupog kang buhay nindo. kumpleto. Anal daw. Bakong iyo tabi mamaluli, mapare-elect ka pa, dahil ka nga ni kiginibuhan, dahil ka nasupog. An Kung dahil ka talagang supog iyo. tatalakayon nindo. Tapos ibuburuto man kan mga kabarangay. An sa Salbata ng pahitay na. Kaya di kita nag-aarasinso. agon. Sa Ayan serbi. tabi mga tugangan sa tuyan, mga riparuhon ko niya, ang kadaklan suna. May integridad. Manungo duman sa State of the Nation address kan sa tuyang presidente. Yo! Si Mr. Alas 7:19 na. Aga-aga. Kay
Aramon ta na tabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuanta mo na linya kang pag-asa. Katotohan, manmuksaya sa puso. Lingon ta kung may nagbabadya naman na raw ki panahon. Yaw. Manmuksaya. Yaw na ang pag-asa. Pag-asa, good morning po. Pag-asa. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, July 28, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan may kita nga natin itong mga ulap sa kanluran, bahagi na ating bansa. Ito yung southwest monsoon o habagat at nakakaapekto na lamang ito sa kanlurang bahagi ng Luzon. At may mga kaulapan din dito sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Yan naman ay dulot ng easterlies. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, asahan nga natin yung southwest monsoon o habagat ang papaulan sa may Ilocos Region, Zambales at Bataan. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila and the rest of Luzon, asahan naman natin yung partly cloudy to cloudy skies condition. May chance pa rin tayo ng mga thunderstorms pagdating ng hapon hanggang sa gabi. By tomorrow nga, posibleng mas humina pa yung epekto ng habagat sa ating bansa at most likely ay less areas or wala na areas yung mga papaulanin ng southwest monsoon. At inaasahan nga natin by Wednesday until Saturday sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, posibleng maging maulan. Kaya antabay pa rin tayo sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 32 degrees Celsius. 24 to 32 degrees Celsius sa Maylawag at Legazpi at sa Tagaytay ay 22 to 30 degrees Celsius. Agwat ng temperatura sa Puerto Princesa ay 25 to 31 degrees Celsius at 26 to 31 degrees Celsius naman sa may Calayan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin sa Eastern Visayas sa may Caraga at Davao Region, posible nga maging maulan dulot ng easterlies. Sa dalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan naman natin yung fair weather condition. May mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division, patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory o hindi kaya rainfall advisory kung kinakailangan. Inaasahan nga natin na until tomorrow, posibleng maging maulan sa may Eastern Visayas. At inaasahan natin by Saturday naman, posible nang manumbalik yung epekto ng habagat at magpaulan sa may kanlurang bahagi ng Visayas. Kagaya nga ng nabanggit, patuloy pa rin tayong mag-antabay ng mga update sa Pag-asa. Sa ngayon naman, wala tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. Agwat naman ng temperatura ngayong araw sa Cagayan de Oro ay from 24 to 32 degrees Celsius. Wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybay na ating bansa. Sa Klakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:38 ng umaga at lulubog ng 6:27 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin na aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ma'am Sel Marie Akin. Good morning tabi sa imo. O di may mga paguran-uran pa kang habagat. Pero magayon taday ki namomonitor na raot ki panahon sa laog asin luwas kan sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Ibig sabihin, may mga paguran-uran sa nayo yan. Darapuyag ang habagat. Thank you, Lord. Sana permisan na araw kaya.
Sige tabi mga tugang 24 minutos lipas na po ang alas 7 in morning. Pasalamatan ta namunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo asin repa. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po, permi, salamat. Siring man mga tugang, ang programa man pong inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burseng, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. Siyempre kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia. Karaman po sa tuya ini kang o kaya ni attorney o kaya ni BM Board Member Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sabay taman dyan ang Sea Braga Eastliner. May biyahe po yan Tabaco to Manila, vice versa. Yan na po kamo sa Sea Braga Eastliner. Good morning, Cha Maming Braga East. Kay Mading Tess and Pading Kaloy. Diyan sa Sea Braga East Sari-Sari Store. Diyan po yan sa ground floor kang public market. Diyan po sa Sudad Cantabag. Yo! Yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maaraman ko Maraming salamat po. ang muya mo. Di ka na magtuwa-tuwa, di paarang ang namakean. Kung may gusto ka sa kuya, Alas 7:26 na! Manay Gina, hain na si Manay Alice. ang magustuhan. Orawang niya na si ihadang chairman Jody Lynn Calyo. Tapos siya naman si Ma'am Yuli. Ang makapagka, Ready na ang gabos! talay, Alam na ang sunod. Maparoso-roso na kita! Serbisyo asin repa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr.
master ng bayan. Chak, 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 chak. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ala! Sige! Serbisyo Asin Sa Reparo. umaga Fight naman so paroso-roso ni Mamsel Marie Akin. di Manny Moxea Good morning, Tabi, Sir Edwin, Sistina. Botana Mga nakantabay sa tuya. Caster na Alas 7:30 na. kredibilidad. Siyempre, mga tugang ako mapugararian sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Komuni Kanyang pungal daw kita nin Martes. Ano? Pag Martes, Chacha para sa may mga sesyon regular. An sa tuyan mga sanggunian. Yo. Diyan sa sanggunian panglunsod kan tabako, iguan session nyo niya. Diyan sa SB Malinaw, mayroon. mapwa. Rayaw na sa mga mayor, tapos sa mga vice mayor. Tagapaglingkod Rayaw na. atoy na Sa nagarapinder baga kasudma kang suna. Botana Nagduruman sa batasan pangbansa. Baga Diba karayaw na sa mga vice alkalde. Sar May mga session nyo niya. problema'y tinutugo. Sundo kita tabi, mga tugang, mga kabayan na alas 8. Kaing Baby love. Baby love, iba na naman. ng masa Baby love. handang tumulong. Grabe na naman si Baby love, oh. Ang ating sandigan. Ala, sige, may pigapot si Ma'am Sila. Asa sayaw ng pag-asa. May panini Ining mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. Adi, dahil lamang ako kayo ni na nakakatana pa. Adi, kapag tanggol ikuha na naman kayo ning uplift. sa Ano ngayon ning uplift na ni? Mr. Hulbot. Initabi to Unified Package for Livelihood Industry. Ano? Uplift. Para sa masa Sabi digdi Unified Package for Livelihood Industry Food and Transport Assistance Program. gol tagapaglingkod sa Duro 2,000 man ini kada bulan Botana. para duman sa mga kwalipikado Asa na day po mababa sa 20,000 per month sayaw ng pag-asa. ang sa imong kita sa bulanan mong sweldo na day sobra okay day mababa sa 20,000. Ibig sabihin Sa pag ang sweldo mo mga 10,000 man sa nang bulan, qualified ka digdi. tugunan Kaya lang, inda, paano ang proseso? Sa tabako nga ni baga, digdi sa tabako, nagkaribok. gan Ang kwalipikado kay ni, sulistahan kay ni, hali po sa census kang 2024, sa kang PSA. siya ang ating Kaya, day taram kung saraysay ang mga chacha para sa benepisyaryo kay ni, bulan-bulan man 2,000 may ayuda. masa. May panini Ano ang hapot digdi? Makasabay daw kita. sakit Maski nga niya, pagbakal kaya 20 pesos tabi si Redwin na bagas, di kita kasabahan. tagapaglingkod. Paguna sa tuya, mayaman. Yan ang problema. Adi, kamo ngayon mga taga-radyo, mayaman kamo. ng pag-asa. Chat Nagkakaon man tabi kami kibalaw. sayaw Maski tuyo. pag-asa. Ako nga ni kamuti. Kaya lang ang kamuti ko dyan, 40 pesos naman ang kilo. Maluyang klase sa na yan. Pag mga magayon, 50 hanggang 60 ang per kilo. Tanggol tagapaglingkod. Yan ang problema. Adi, Atoy na paguna sa muya, mayama. Hulbot Una-una sa nanindo yan. ng pag-asa. Yo, Chacha awi manindo kaming ayuda, kap. sayaw ng pag-asa. Minsan ngayon na pod kay ni nasa salaan si kapitan tapos si kagawad tapos si mga mayor tapagarani ka ngayon sa dapug. Ikaw ngayon nakasabay diyan sa mga ayudang yan ano. Pero arog kay ni ho, hali ini po sa census kan CBMS. Community-based monitoring system ano. Susorbe po yan and nagsorbe da kayan sa mga taga PSA
Serbi Dumandahan iyan na listahan na yan. Yan ang unified na ini na ayuda na puon niya na Hulyo hanggang Disyembre may 2,000 ka mo kada bulan. ang ating sandi. Dagdag naman baga, ayos na. Gari ka mo pensyonado, gari ka mo senior citizen. Masalang ko pa nga ni sa indo, 2,000. Ang senior citizen, 1,000 sana. May paninindigan Yo. malasakit sa kapwa. Tanggol tagapaglingkod sa Ayun na nga ni yan. Dakol na so mga dagdagdag na mga tao. Kaya lang ang binasihan duman sa apod kay ni sa Unified Net itong ayudang ito. So 2024 na census databi. unan. Kaya kitang magi ni butasin dabagan magbuot. Ayun. Dakol na ngayon sa mga bagong ano. Kaya lang ilingana. Ng masa Bata so data kang census kang PSA kang 2024 dahil man ipinasa sa mga lokal o dyan sa mga lokal nga sa munisipyo dahil man aram kang munisipyo kung sisay sa mga beneficiary ngunyan pagbaba kang mga ngaran kang beneficiary pinaagi sa na dyan sa DSWD o so DSWD nga ma sa kaya ang nasahutan sa mga kapitan so DSWD tapos so alkalde kapod sa o yun nagkasarahutan kaya maribok permi pag may ayuda botana. yo Boses ng pag-asa. Tsak-tsak para kang inot databing mga panahon sabi kan mga lola lolota dahil man ang ki ayudaan sa tuyang gobyerno dahil man sindaki mga ayuda sakit sa ngunya naman sa nangaya may ayuda na nga ningi maribok pa kol tagapaglingkod Oh. sa tuwina. kaya ilinga na tabi ngaya Pulbo nagkakaribok ang ayuda boses paano dumana sa natabi nag-aasa sa ayuda para sa yo yan ang problema kaya nagkakaribok mga ng pag-asa. ilinga ako tadi ako nag-asa dyan sa ayuda dahil ribok Nindigan malasakit sa ano manasahan mo dyan? No, dahil ka na mag-asa, tanganing dahil ka makulgan. sa Kaya magpaparasa ka dyan, makulog lamang ang boot mo. hulbotana. Iyo, ang kaipuhan magsumikap. Manimok Saya, ang broadcaster ng bayan. Chak, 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 chak. Oh, sige tabi, mga tugang, alas 7:37 na, girilid na muna sa mga nagparuso-ruso. Iyo, pati so team, so ano yan, grupo kan mga dala na, magsitabi muna kayo. Yung mga grupo ng dala na palaging nakikinig naman. So, tabi na muna kayo. Iyo. So, napunan ta na digdi ade, ta sarop pa ning programa kan sa tuyang gobyerno. Ngunyan, lalong-lalo na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ining uplift mananggad na ini. Ta na gapot si Ma'am Sel. Kung hain da sulistahan, kung ano na da lamang si Saya nakalista. Sumaging sumo mga taga DSWD, day aram yan. Pigbaba na sana iyan kang Philippine, ano na sa PSC nga ni? Philippine Statistic Authority. Pigbaba so lista hali sa PSA na pigbasihan so survey kang 2024. Yo. Sabi ni di paano nga makakako aki 2,000 na ayuda. Kasi igwa itong group 1, group 2, group 3, may group 4 pa yata eh. Kasi so group 1 gariso mga purpose. Tapos so mga ano ito, sarupang grupo. Mga nagang purpose adi, doble ang ayuda, may purpose na huni na naman, may uplift na naman. Ano ito susaro pa? Kang purpose? Oh. Ang group 2, ito ay ato sa group 2. So mga may sweldo na daymaha, sobra sa 20,000 ang bulan. Oh, yun na ini. Ayo. Sisay ngaya ang pwedeng makakakuha ngaya kang ayuda na 2,000 kada bulan na mga empleyado na may buwan ng sahod na 20,000 pababa.
Sa iraron po yan kang uplift assistance program. Sabi digdi, ang proseso kayan papasa sa Department of Social Welfare and Development Office, sa mga DSWD. Sa iraron po yan kang Unified Package for Livelihood Industry Food and Transport Assistance Program o kaya uplift. So, pag ang sweldo mo nag sobra sa 20,000, kwalipikado ka. Ngunyan, sisay ka ini ang ma-determine kung ikakasabay. O duman iyan databi mabase sa sa census. Na census ka mo. So census kan 2024 kang PSA. Ang hapot na census ba ka mo? Takunday ka mo na census, dahil natabi ka mo mag-asa. Yahoo! Anong yahoo ka dyan? Dahil na po ka mo mag-asa, tadaiman ka mo nga ni na census. Duman pa sa narimati na. O arog sa muya, inda ko na census man ako. Ay napahita ini. Di paano kay ni maluwas na sana sa mga pangaran kang mga benepisyaryo na yon makakatanggap. Diyan sa malinaw inda kuno arin ang payout kasi sa tabako gari tapos na sa payout. Na yung ani so nagkaribok baga na pati so pangaran ni Mayor Ray Bragais nakasabay. Tigbabarasol nga ta ngaya tarog nga kay ni Mayor. Naday man kipagkaaram duman sa alkalde, ang mga alkaldeng iyan day man kipagkaaram sa uplift program assistance na yan. Hali yan, tabi yan dyan sa PSA Census kan 2024. Buminaba na sana yan na listahan na yan. Kaya susabi kang iba, kami ngayati uson, natataday kami nakasabay dyan. Ang hapot, nagpa-census tabi ka mo. Na-census ka mo. Maski pa ugod-ugod ka na dyan, tiuson ka man, dahi man ka mo nagpasinsus kan 2024, dahi talaga dawa pa magreligid ka mo dyan. Dawa magreligid ka mo dyan sa tinampo, dahi ka mo makakako aka ini. Tauto na, hama na sulistahan. Kaya maswerte so mga maswerte so apod kayo ni mga nasensus tapos nakasabay duman sa listahan. Bagong iyo tabi man ay Gina. Excuse me po. Tagaw. Dapat nakasabay ka mo duman. Takunday ka mo nakasabay, aday na ka mo tabi mag-asa. Ayaw. Okay, sige. Serbisyo asin reparo. Alas 7:43 tabi mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na magkukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Madalion po sa na yan magkuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki-dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, si Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, Board Member Attorney G. Ayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. and syempre sa C. Braga Isliner. Sige, balik kita mga tugang. Bago ko palan malingawan, nagpapasalamat si Boss Bob, si Bossing Bob, duman sa mga nag-entry sa 4 hits ulutan. Nakaagi pong pet sa 24 ba yun? Biyernes, dyan po yan sa Ginibo sa Paraputo, Estancia Malinaw. So Gabos Tabi nag-entry, duman sa 4 hits ulutan. Salamat Tabi, sa Indo, ipaabot kan mga organizer. Ang pasasalamat sa indong pagsuporta duman sa Alinaw Festival 4 hits ulutan.
Yo, nakaagi po yan na petsa 24 kang nakaaging Biyernes. Pipasalamatan ni Bossing Bob so mga nag-entry. Yo, salamat tabi dan dakula sa Indo sa pagsuporta nindo duman sa Alinaw Festival for Hits Ulutan. Ang problema, gari nakalayog so apod kay ni, gari nakalayog tabi Bossing Bob so susambot. Nakalayog susambot. Manay Gina, nakalayog susambot. Okay, sige. Balikan ta susuna kasuudma kan sa tuyang presidente. Ano sa mga nagkadarangog nindo? Ang pigururunan duman so pig-abangan kan sa tuyang mga barangay officials. Tabaka ngaya i-anunsyar kan sa tuyang presidente sa sayang suna na baka lamang ngaya ipospon ining barangay SK eleksyon. Tabata ngaya day kitang pirak, bata ngaya day man kita ki-performance, day man niya kita kiginibo sa barangay ta. Kaya dapat ngaya baka lamang mag-anunsyar ang sa tuyang presidente na ipopospon tanganing tuloy ang ligaya. Oh, no. Yo. O nina, mga nagpaparaabang, nag-abang kang announcement kan sa tuyang presidente, unong sa barangay SK eleksyon, nagparaharalat hanggang natapos day kinadangog sa suna kan sa tuyang presidente manungod sa barangay SK eleksyon. Kaya ibig sabihin ka ini tabi Manay Gina, tuloy ang barangay SK eleksyon sa Nobyembre. O paano na ngaya kay ni kita? Sabi kan mga incumbent ngunya na mga barangay officials, ibata ngaya dahil man talaga kita kay giniribo. Nagparaparakula sa nangaya kita kan sa tuyang mga paano na nga kaya si Bibi Lab? Paano na si Bibi Lab? Bata nga si Bibi Lab, nagpaparadiman-daman niya sa kuya ngunyan. Kung ano-ano ng pigahagad. O paano na? Ano pang isusuporta ko kay ni Bibi Lab? Oh, nako. Bata nga dahil man kita kay makuhan ngunyan na pundo sa eleksyon ta. Dahil man baga ki mga project. Dahil man nga ki may masuporta sa tuyan darakulang politiko, tahuto nga so iba nagdurulag. Dahil man nga ki mga pirak mo niyan, dahil man ki mga project baga. O paano na nga kita kayo ni? Kaya sabi kang ibang mga barangay official, sana may postpone. Nga may extender ngayon sa muya naman ngayang ang sa muya ngayon naman na turno. May extend naman ang sa muya ngayang pagiging barangay officials tanganing tuloy ang ligaya ni Bibi Lab. Paano na ngaya kaya ni kung madaog kita? O dahil na ngaya kaya ni makabas ki kuryente. Inay ko po. Siyempre, pagbago ka na barangay official, sigurado ituturo ka kan mga kataraning mo. Huto nga si kagawa, duto nga si kapitan, mabas nga ki kuryente. Dahil man nga ki kontador, may kuryente nga, may aircon pa. Oh, no. Kaya sabi kang iba tabi mga tugang, maray man nga matuloy ang eleksyon. Tanganing mapundo na ining mga barangay officials na ini na mga nananamantalakan sa indang posisyon. May ururagan nga nin mga kabarangay ninda sa indang mga barangay officials. Dahil man nga kikamugtakan, dahil man nga kipagkaaram sa mundo, marasa pa ngayon naging ngayang barangay official yan. Tapos ngayangon yan, gusto pa ngayang magpare-elect, dahil sopog ngayon na barangay official ming yan. Serbisyo asin reparo.
49 minutos tabi, lipas ang alas 7 in morning. May signal mo na kita sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. May dagdag na report gikan dyan sa luwas. Sir Tony, maray na aga sa mo. Please come in. Alright, kami sa Mox. Good morning. And just namin na pagkaagaman sa ito yung mga paraan tabay. Maipos-ipos na ako. Ma-preparar ka na. Ma-preparar na. Iyo ta. Kagay man baga na unang bitang. Iyo baga ta. Agosto, September, October baga ma-file na kan COC. Ang madali na sana. Oh, yeah, ano pa man. Ang problema ngunyan, dapat magtipon ka na ngunyan. Yan. Magtipon ka na tapag dahi ka kipig tao, dahi ka man ibubuto. Oh. Kasabay kan pag ipos-ipos, kasabay dyan sa pagtipon-tipon na. Tapos pag disponer. Pagdip ko lang siyempre. Magpatupada ka. Ay, mga barangay official, magpatupada ka mo. Kung baga, sa tuyong pag-obserbar, mga mairo na naman iyon na ngayon ang sa tuya man sa nabigahalat ini ngayon pagkatapos nila kan sona kung ano man maunambitan kang presidente taday na unambitan ibig sabihin diretso Roger, kaya lalauman na iyan sa mga masunod na aldaw. Mairipos-ipos na iyan. Mga mairigos naman yan sa mga gusto pang lumaog. Mag-re-elect, tapos sumaralaog. Roger. Ako ang plano ko, mapahita ko sa muya, iski chairman. Duman ako sa iski. Mas maurag duman sa iski. Yan. Makakwala, makamidbid lamang akong iski. Mas pasil-pasil duman ang laban sa SK. Duman ako mapahit. Tapos pag dahil masyado nababantayan baga. Yan. Tamala nga ni digdi sa Banwaan kan Santo Domingo David Sermao. So, SK President, dahil nagpupunksyon. Iba man ang pigda duman ng SK. Iba man. Uy, ara mo ang mga SK baga tabi Sir Tony, mga mahilig yan sa mga pakawat, basketball, arog kaya. Roger, sa mahilig ka baga yan, wala to nga ang mga pakurukawan. Lalo duman na sa lima sa sentro. Kang bakasyon baga, arog ka na, no? Di mga summer sports, ang sa indang pigano. Ako, gusto ko man, pag ako naging SK, mapabasketball man agad. para maiba naman. Tapos ako ang makawat akong basketball. I-shoot daing dribble shoot tulos. No. Bibilab, maiba ka man bibilab pag basketball ka. Si Bibilab maiba na no. Hindi si Bibilab ko. Pero meaning gusto magpaparaiba ako. Roger, pero iba nga niso na duman na rin dong suna. Iba! Ay, sayang, nakabarungon akong tapos iba man palang sunado manan kong suna. Di narapati ako duman kan padyak. Ay, inda. Sige daw, ano mga bareta dyan? Alright, kami sa mga tukang pang-informasyon sa nagpapalagos na pagsilibrar kan police community relation ang mga manlain-lain na hipatora kan sa tuyang mga kapulisan digdi sa tuyang probinsya padagos man na nagsisigibo ng mga outreach program bilang pagtatao ng importansya duman sa satuyang mga kababayan digdi sa Banwaan kan Santo Domingo nagsagibo maning mobile outreach activity sa panginginot ni Major Darwin Sevilla na naoning mga lugaw, tinapay duman sa mga drivers na duman sa naunang bitan ng Banwaan. Sa paagi kayo pagpapahiling inining malasakit as in pagpapahalaga
sa papel man na pigagampanan kan sa tuyang mga kababayan. Lalo na yung mga nasa lado kan na transport sector sa komunidad. And di man sa Banuaan kan Bakakay na naumaning mga food packs sa mga pedicab drivers naunang bita ng hipatura. Tangali ng sabi nga ni Digdi, iyo ining pagtatauman ng simpleng tabang asin pasasalamat man digdi sa mga pedicab drivers sa indang oral daw na pagsisikap tangali lang matustusan pang naipumankan sa indang mga pamilya. So ibig sabihin tabi sa Tony, may pagmakulog sa tuyan mga kapulisan dyan sa mga stakeholders na yan na parte man niyan kan sa indang trabaho pa. Roger for that. And siyempre, ambag kan sa tuyang mga yaon sa lado kan transport na pagkauman ng pagserbisyo duman sa tuyang mga kababayan. Sa mga tanod lalo na duman sa mga sa mga tanod tabi Sir Tony, dahil lamang dyan tig-recognize man lamang ngayon na nga suhaloy naman yan nagserbisyo arog ngayon kaya so atin tabi sa Mox so mga tanod mga kasurog bagayan kay kapulisan. Yaon na kan mga uminaging mga flag ceremony tigtawanan maning pagnibid sa mga barangay official lalo na sa mga barangay captain na mga tol-tol na nagsiservisyo sa indang mga nasa sakupan kasabay dyan sa mga barangay tanod and also kasabay dyan kita bilang indang media partner tabi Sir Mau kasabay kita duman sa natawanan ni plaque of appreciation kaya congratulations sa tuya very good daddy sa Bicol Net TV and siyempre sa imong programa sa permi ko magapigalaw sa imo tama yan paminsan-minsan na recognisaran mga arog ka na grupo adi. Roger for that. Takita baga ka-partner ninda, katuwang tasinda, katuwang kita, ka-partner ninda, kasurog ninda, sa mga programa ninda. So, nararapat lang na i-recognisar man. Di ba? Roger for that. Sa inda man na pagpapasalamat sa satuya, sa takita ka nagiging dalan man, kan pagwaras ng tamang impormasyon, duman sa tuyang mga kababayan, kada beses na nagkakaigwan ng mga programa, ang mga lambang hipatura tabi Sir Mau. Okay, sige. Bago kita magpaaram, salamat and happy birthday mo na kay sa sabihin pag-iriba sa broadcast kay amigong June Galicia Mirabete. Birthday ko niya ni June. So kasabay mo bagay ni duman sa grupo. Ano labang ang plano niya? Ipapaisi na daw sana. Gari palanso, gari sumay gada. Ang lubong, ipapaisi na sana. Hindi talaga si Junior. Pagkaringan Junior. And siyempre, good morning man kay Cap Partner Art Gomez. Yan. Masunod na kapitan. Inan masunod na kapitan. Dapat inan manggana talagang kapitan. Kung ako nga taga Barangay Tabon-Tabon, dahil na ako magdudua-dua. Cap Art na talaga. And sa indang magiging katuwang dyan, duman pa sila sa taglay ni Cap Art, Cap Partner mo sa pag-asunto. Ano daw kung pwede pag maglipat ako, tamalipat ako duma, pwede pa? Pwede pa yan. Pwede pa maglipat sa ngayon maparistro ako duman, tanganing iyong panuntan. Maiya po tadawaan sa mga amigo dyan sa Comilo. Kung pwede pa kung pwede, dahil pa man karaya lang mapail na kang COC. Kung pwede pa kita makalipat, makalamang din si Cap Art dyan sa Banuaan, dyan sa Tabon-Tabon, dyan sa Banuaan. Dapat anting buburuto kan sa tuyan mga kabarangay. So, may pagkaaram sa pagmanihar kang barangay, may pagkasabot. Roger. And sabi ito na nga halapig pa, maski na nga dahil pa, or nagbabana-bana baga kayo postpone an election, talagang yaon sa pagtabang sa part duman sa iyang
barangay. Roger. Iyo. Kaya ako na so pagreparo, pagtaoning tabang, duman sa iyang mga kabarangay. Iyo ka naging COP Kaya- andyan sa Malinaw, talagang dakol ang natabangan ka ni COP si Cap Art. Talagang Roger. panabaw na kan mga taga Malinaw. Roger, matindi ba ganyan Maurag yan. mabuot, matindi, matinabang. Naging PIO kang PNP yan. Talagang maurag. Oo, kaya kung ang tigahanap kan sa tuyong mga kababayan dyan sa Banwaan kan Daraga o dyan sa Barangay Tabon-Tabon, so talagang matabang, makakapagtaon ng tabang serbisyo, o yan na, si Cap Art, Cap Art Gomez. Yan. ang kaundang katuwang isa pag-asenso. Sige. Yan tabi ito folks, magandang pang informasyon. Hali digdi sa sakuyang lokasyon para sa programang Serbisyo Asin Reparo, tabi kamisde. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony sa dugang na report. Di paano ka nalasot yun na? Sa umaga So iba niya itong pag-restoryahan na daroon ta na sa duman sa programang Sutama sana. 10 to 11 at yan sa 107.7 radyo natin Tabako. Nabitin na kita digdi. So ipadagos ta na sa naduman. Prince Yo. Yut Credit So paaram naman tabi muna kita digdi sa programa. Siyong totoo Sa ngaran ni Sir Tony, ni Maestro Neil Adtuon, siyempre ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, para sa masa City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Igan Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Avila. Yan man dyan si Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Hulbotana Siyempre yan man dyan ang si Braga Isliner. Baga Salamat tabi, Bossing Bob. Sarap Congratulations naman sa Alinaw Festival for Hits, kaya for Hits Ulutan. At hina Pasalamat databi si Bossing Bob sa mga nag-entry. Inggan Yo! Param naman tabi muna sa indong lingkod. Sa ngaran man po ni Dugabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay, paki-like, follow, and share na lang. Sa tuyang programa po, nganing mahilig man kang iba. Ating sandi Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman, Saya digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. ay paninin Domo, arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Manny Moxea sa programa Serbisyo Tagapagtanggol, Asin Reparo tagapaglingkod sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Serbisyo Asin Reparo. Tsa-tsa para sa masa Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.